Andrés o Pelzo, Tregondwas, Andrés o Pelzo, déjà. Mais o bet galvet da zadan, da zul. On bet galvet davant da zir er skol da lun. Setu de mo ket klavet an so kenor deus vichet digore d'er skol brezhoneg. Takenta ou ur jonch on oa da zevel skolioù evit klas dioren ar brezhoneg. On oa bet an prejou gant skolaerus. Diplomou ganti ar skol lamban. Oa bet divize da vez digoret d'an tri varnugen. A lun. Dar Sadan, eus belen dal pelgom, si gant ar perse. O la varodin, oa bet ar post davat. Aet an nozvez meus pelgomzet da breiz a bez. Je veux juste mettre dans le temps de prest, j'ai d'ober labourer gissé quoi. Si tu bon créer de musgis ma musgele d'ober quoi. La hay on digouet bar skol skol Diwan damzonj voan pem bla bennak. Dar mare bennak meus ankel mon RCP me meustra. Hag Diwan a ket digoret RCP c'hoaz. Ne hem on bet bar ur skol publik. Ur skol publik normal. Gwech an amzer un amzanten ki gwal vat ne hem bon martien tamik klan vid mont bar skol publik. Hag maman ma la agas ar anon er skol Diwan el anilis gant GG Gwen hag oa dreist extra pugur ma tout ma mignonet a oa deud a hen c'henen pa dout gant c'hoarioù hag traoù e brezhoneg ie. Bon, pez o bet plijus. Bon, n'eo ket graet an dre da poent se bremañ a vise bet an tra veket. Non, deux les voir marrer, deg loaz a ro ke vise bet re a bred, deg peugen loaz da roude tamek resivizat. Diwan a zo bet matrez an dra poezus a zo c'hoar vezet an brezhoneg a vo e tre bon loaz. Mais zo sur. Statutu kenta skrivet an o Diwan a oa gab. Ne bije ket diom ar ger, setu kemeret an eus geriadurioù, troet ar pagennou, a dre forz trai ar pagennou eus unan, goude meur ar c'heral, zo koezet war an anod ger Diwan. Setu ya. Bon, a setu ben ar fin, an ben aval, ya, setu ur c'hinnig mat, setu degemeret gant an ol goude ze, quoi. Setu da c'house ou an c'hoaz kaner, setu bet goulennet gant pug e oa brut en dro da ma anno, dont da président Diwan. Setu pas tout triboa o chevet evel président. Ur speret Diwan a zo, e deus a loubet un tammik an emzav dre vras. Kastut a oa tom eus ar brezhoneg, jongen ket eve feb deud a ben, memestra. A dodon a ben. Mais sonjet an oa, on iche bet amzer an tamm, evit mont va rok gant an diou skol genta, a rok roui skolioal, pug re war bern labour d'ober, memestra da genver d'anve pedagogel, diaz ez an traoù. Kudenoal a oa da neuze, penonz e moa tolet evez ouz an draze dioustu, e pegen nebeut a leorioù brezhoneg a oa. An ol anezo a kouz lavaret a oa traoù pa oan en em gavet e skol an oriant gant Daniel Douget e moa gwelet penonz e oa an em dennet e vikot leorioù dudius ur vid ar vugal e pren a re leorioù galek, sevel a re an troedigezioù, o skriv a brao war paper pegus, a pega a skrid brezhoneg war ar skrid galek. Hag evel se veze fardet leorioù brezhoneg. Ur vech mont deud me da skolaer, e moa gret ur c'hinnig da ziwan, penonz e oa mat din prederia hag en emzonjad evit sevel un ti emban,
avait fait des ans d'abal pour chasser les heureux brezhoneg d'ar vuganle, à d'ar skolioù, à d'ar familioù, à d'ar levraouegou, les heureux brezhoneg neuze evit ar reiaouank, a oa da vez a part, da gemen a vez e kavet en oli yezou, brezhol ar yezou bras. Actrice digeri ar skolaj. So bet labouret varnan pa daouvloa, penkenta ini Brest, so et dareleg var l'air, gant ar zonj, digemer ar skolaje, an olre a oa ar semdao d'ar mareze. A oa ket kemese a skolioù, o doa bugale e semdao, pur e oa nemet Goutalmeze, Quimper, Castelpaul, a Sandriek. Deus kaset bugale a Bloavezgenta. D'ar skolaj pa oa bet digoret et neuze e aiz a pevarugen et Brest. Bon, a modal gore, bloavezhioù kenta oa ket kalz a gelenerien o labourad e skolaj diwam, ne oam neme pevarden evit kregi a bloavez kenta, pez oa ket niverus. Ha tamm nomsonj e oa bet kavet ez a walar gelenerien prest a kregi barz. Zo barz club Brest, Stade Brestois, hag Bourdonnier an a baoe tribloaz. Ma megav din e oa plijus an ergelc'h, an ol a ouie oa un dra spécial a vevem memestra hag laket e vezem da goumpren pe ni oaillon memestra a vechoun am ket force deus ar pez a zonj a an dit deut, mais emskiant e oam dre force dispegadeom petra oam bo veva, dre force goletud o don da filma c'hanom pe o don da dersia c'hanom pe ne oam ket skolajidi giz neus force peseurt skolajidi. Oam ket skolajidi boutin an gav kedin. Puis an avalar meus gwezet e moa c'hoant ober un dra bennak e brezhoneg. N'en doare Micherel pe get. Gureo daoude giz an ol, klask a reer kavo de labour a blij deom, ne ket ez atao, a mem meus chans da vez a kavet ar pez a blije din hag en ober e brezhoneg ouzpen. Setu plij da red edin ar sport, a bet ar sport hag ar c'helen ie. Nomzonj en eus hor volontez a feson evit don da vez ar mal e sport. Nomzonj dija neus c'hoant gounez, en eus c'hoant beza e teus ka revella, bepret. Digwedon diwan bar skolaj pa oa bet digord skolaj diwan ar relek. An dra a oa en... la pelzo dija. Ge oam staliet Kerinou, kartek Kerinou, Brest, par zerandi, hag da gregi gant ar skolaj e oa eiz skolajiat trakin. Pen kenta oa fentuz a war, peogwir e moa roet kentelioù istorgeo, moa roet ie kentelioù sport, hag pez ran kerlari, moa roet kentelioù sonerez. Neuze, vid an istorgeo hag ar sport e tremenemad, vid ar musik avad e oa un tammad diesor, peogwir ezon nul spontus war musik, neuze pez a ren eo kinnig dreistol kentelioù di war bet istor ar sonerez. Domzonj ar chikour brasa a oa ini a skolajidi tre de klas a oa menet da gaout un neilvet klas. A re a zoet d'an neilvet klas o deus bountet kalz evit gaout an neilvet klas bez e diwan beteg a vacheloriez hag a zen eus chikour e kalz ar anom an adeo. Da gentan ne oa ket eus lycée gwirionne, ne oa nemet ur c'hlas sailvet da oa digor e skolaj a relek. Hag oa dalc'het avon giz ma oam skolaj nemet e oa ur c'hlas a douspen. Ha da c'houde neuze eus bet digoret klas oual en ul lec'h tost a war, chom ar emstag deus a lycée evit an ar bouet, evit a lojan. An ol oa paket ar bak, setu e oa kroget mat an traoù. An anter deus a lycée idio deus bet ur menek, setu e oa brud mat evit diwan war l'er. Bech a oa un tamm warnom, tu da oa zo ket no film ar c'hanom DAD. Bon, jonj meus bet kavet ur pen ze gwechou zo hag ezon bet un tamm en diavez da lycée evit labourat ar houlse, mais bon, tremenemad an traoù, dre braz. Kresk ede an traoù, ugen e oam blavez kentan, bremañ ez eus dogran lycéat bennak amañ e kerpui, cheñchet e a lec'h ouzpen, e tre a releg a karez. Kresk ira, adam jonj, e teuy tamm da vez lycée evelor deus a real. Bon, klask a reer miroud ur speret
Alors spéret disinvel, mais tant seul malgré ce qu'on trouve, et vos cuden ou aiguise mazos éléral. Bar skolach à lycée diesor la candut da gamer pers bué ar skol. Bar skol bien méjonge et chom dut stag de zo her à de zo bro. Aguspen gavdin et abouis et kemer fait pers à familiou et bué hors skol. A viskoa zo deus bet kalz poez vel just pegur penkenta oa goeneg ebet. Setu ebe poez ustre, pegur gant ac'han oa daou deja kaout un tamm danve da labourat hag da beian dut hag all. On ras o bet gwelet blavezhouman ur gud un vras ar familiou matrez zanton ket et red dom kaout youl kreñv davant warog. E lycée marteze ne ket tre hevel un traoù vel er skolioù puis ar lycée da genta zo labour you braz o 107 ya l'armad be agret setu neus ket betud ober pez vije bet mat d'ober met bon had livet ve traoù pa ve goulennet diganom staliet a rinket traoù ve ben tammik drastet puis e koz un tamm a zavadurioù. Hag setu klaskareom mont da heul ar goulennoù ave gant skipal a lycée. Diovech, zeus bet en kadennoù vraz. Ar skolerien a zo bet skarzet skuit a ze an ol, pa d'ar frappaz, meus ket jauj, pez ar blavez. Mais dre maio a ket ac'han ken da bayaneo, in bet licenciet. Hag chomedin ma meustra da labourat. Bon, da velet an deputet, senatorien, an tiesker, hag all. Mais a pez a zo, ne c'hellen ket lavaret e oa fall, sevel skolio, kaout bugale, deski, traoù, deo et brezounek. L'od a zo savet a du, hag de chikouret da renom. Comment j'ai fait connaissance avec Diwan? Par Dédé Lavanon qui est venu me voir pour me dire qu'ils avaient du mal à exister, qu'ils n'avaient pas de sous, qu'ils étaient méprisés. Et ma première réaction, ça n'a pas été vis-à-vis de la langue bretonne, mais vis-à-vis d'une association qui souhaitait avoir une identité et qui était empêchée par un mécanisme jacobin et parisien. Député Diwan, c'est parce que, a priori, dès que Diwan avait un problème, j'étais à côté, quoi, pour éponger des dettes, pour financer des écoles, etc. etc. Les gredenket et vichem marvet blamour d'un diouer à Aran. J'étais président de la commission des affaires culturelles et de l'enseignement. Quand il y avait un dossier de culture qui concernait la langue bretonne ou Diwan, il y avait la moitié ou les trois quarts qui étaient plutôt contre. Je disais, le dossier, en commission, le dossier est adopté à la majorité. Je ne faisais pas voter et je leur disais, vous pourrez dire que j'étais contre, mais c'est comme ça. Donc c'était un peu en forçant de façon sympathique, quoi. Ar stad neus dalc'het ar mamezini, ar stad a zo ar mamezene bour a tao. Ar pal penna zo bet a tao hag a jom, eo kendrechi ar stad, hag an drahe a jom. Mais bon... La République française n'acceptera jamais l'exaltation des identités régionales de façon forte. Gwelet vo, Esperanzo ma meustra, dreistol, zek an a re yaouank zo bet ar skol, deus kret tout ar skol gant Diwan, ze famem eus kalz a fichans eno. Evit gwelet aneo o kas an traoù pelloc'h eget deus gwelet ober o zu. Neus ket choaz da oe diom moz a traoù festounoz, peson a degou evit kas ar c'hant vid ar skol, evit mon endro ar skol. Neus e daouet ar geren mon e barz forzh penoz. Fin mijeos ne oa savadure bet c'hoaz. Dija ve fe kefal ma ve fem chikouret d'un tamm gant an tiker pe mon e fen bet chikourioù pe gur model e skuisa ar geren a goude
Skuzus kenan eo vid an dud a zo amant dreistol pas eus nebeud a dud ur sapre aventureo. Pa oa bet de pemp pe c'hwer bugel a ze o vale e bourg an bol a ze ben fin o deus roed lans de lusk hag edu chianchet breiz. Ha ma oa bet votet d'ur politikerez yez gant ar rand vro hag un vije bet votet mani vije ket bet eus diwan. Me pa ve koch deus tregant va diwan vid ar poen a bevet me meus betro da gojal a meus poezet var tout pez o bedigaset gant diwan e breiz, e ar gevredigez. Gant diwan ez eus ur vir, enfin, e oa bet de bouete die tout ar vuese venadurel, men ur ster olak, quoi, ne ket ar yez, met de kerzot, bale, kanaweno, festounoz, marajo, a traovese, hag dam sonj, tout marteze vije bet eus an traoze, eb diwan, met même stra, l'er ma zeus ur skol diwan, ez eus buez barz ar gumun, quoi. Gwelet penaos ar c'hinnig labour e barz ar gelaouen ya. Ar skol ae zo pe var bugel var nugen, pe var zek ar skol vamm ma dek e kentaderez. Mais censé d'aben daouvla et vo vardro daouigen bugel, quoi. Alors des djouvej muior. Et dindan daouvla ne ket fal tambet, quoi. Re de gouzout die are ar vugale a zo ar skolman, a goje ie ur yezal a liez diou peter yez barz enti, quoi. Alors fin n'ike penaos n'ike diez vito deski brezonek pe chanch er gelr, chanch se venadur, ba dibar, Skol diwan de Paris a zo dibar, petra lavar mur. Corri cavalator! Yeah, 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 yeah! Cavalator! Corri ca herribat, movimentuan. Gren meus penaos va skoliaterez e diwan deus ar skolvam beteg ar bak, neus e krogen meus e skol gutalmeze. Pa oan daouvla, hag goude bet on bet penaos er skolaj er ele kerion, hag e chuet meus e lycée Carrez e kerampul, neus e beteg ar bak. Ar chans e bet vidon, damzonj e kenver ar skolioual an aout an tud hag a zo en ar gador rul hag o deus kudennoù vit penaos bez a digemeret gant ar skol ideal, neus e a ze ar mignonnet hag a oa ganin o deus digemeret ar c'hanon mat kenan hag ar skolaj hag al lycée hag ar skol lernaouan o deus digemeret ar c'hanon mat tre. C'hoarier an foot var gador rul a ze a ba oe Save Blas e Brest, er club an electrofoot Brest. Gren meus ar stage gant ekipa gonfral foot var gador rul e miz gwere da Wilsaiz. Vit prienti penaos skip ar bed hag a oa da dalc'hed e bro Japon. Si oa n'in ket bet kemeret vid mont gant an neiz hag a zo bet dibabet vid mont e Tokyo. Seti va e daouvil nav o campionat d'Europa, neus e klaskarin bez a kemeret gant ar skipal gonfral vid mont da ziskwez penaos e c'hoarion me breiz. Pa zombe de diwan hol damzonj e c'hellom lar hag on eus bevet ur sort de buez famil, enfin, penaos ar rouedat diwan a zo rouedat kran a war hag a yamet en ro, me guren eus netra solud hag a zo bet gret var l'er diwan. Neus e kevredigez diwan zo bet krouet gant ur skrolet skoledigoz diwan, evit strola an ol skoledi hag a zo bet e diwan ur mare benag, evit geloud strola titourou di war ben piou o peler o c'hover petra d'ur mare benag, evit geloud etrezon dija gouzout petra oa deud da veza denmanden. Ez eus l'erkin internet gant ur forumik, l'er ma vez tu eskem, laka da beus ur trao. Maz an gwelet gant ur berntud hag ur berntud eus skoledigoz diwan, ya deuit gant liomp hag seul muur e vimp, seul youlekor e vo an du, seul gwellor e vo hag e vevo ar gevredigez.
Ja, levier Carnige vel arret ner compagnie nez brudet da war hag labourant dre diont dibawe un tribla benaket. Ben me un ur rentreal compagnie nez e kroger da levier Carnige galeg vel arret moyen courrier setu chomom dreistol bar broio Europa. Alors, en tamig ie war zu North Africa hag war broio giz Arabia Saoudite pe azo un tamig nijo un tamig spécial mais dar belan ezom tro c'hoar vez nij tro dro da baris. Ba arre meus digemeret an dud an ur komz e brezhoneg setu ouen laouen tout an ur distrait deus Pointe-à-Pitre pe deus a Réunion ie ouen tout laouen o klevet un tamm nebeud gerioù e brezhoneg hag an ol ou a l'arret kenavo goudeze an ur vant kuit deus ar c'harnij a ze oa tamm plijadur da deus ar fet d'on ebrez quoi. L'arret an nebeud gerioù deo e brezhoneg. Ba ben ar fin emañ bopret amañ diwan, bopret gant kemen a spi, kemen a vugale, zo ken muioc'h mi a vugale ar pez zo brav meurbet. A michans nemat kavim ben dekla e just hag marteze gant va vugale a vo skolioù diwan evel just. Me zo en em gavet er an vro e miz ere da ouil c'hwer. Me zo karget, setu karget a gefridi pe pen gefridurez evit la adrez pen gefridurez yezou breiz. Setu me zo karget da laka de plas ar pez a zo be votet gant an dilenidi, me ne gemeran diviz ebe de ben ar fin, tout a pez an divichou a vez kemeret gant an dilenidi. Desket e meus kalstrao war diwan o tournament er an vro war mon endro diwan pur ben ar fin e moa kresket de gant diwan eus on bezet desavet gant diwan me moa morse enfin setu evidon e oa perz eus ur familh yagal hag ne moa morse klasket kompren davad penaos e endro. Strak. Ah, setu bar arom tro breiz, Kemper, Brest, an Orient, Douarnenez, sena on net. Kejar om gant tud. Tud yaouank. Tud yaouank, tud... Ke yaouank, enfin yaouank. Garatrao. Setu. Garatrao, Fentus. Ba, edo me bo diwan. Ba, ya. Me ketre gant vas so. Bon, ke ganet spas, parce kelou om grado. Gure no oa no netra a ro evit ar yaouank e brezhoneg, estreg nou chit dal me a gazo evit a revian, quoi. Tu aze oam laouen da bourrad evit... Oa, an drabenag a fetu diom, nizo yaouank ie, quoi. An drabenag a bech fet diom sellet ar skinwal, quoi. Unan eus ar skolioù genta ebe de skolioù diwan naonet neus eze zo a Roezel. E pemvet on bet beteg skolaj diwan Kemper. Neus e gant an tren, teir ur vez tren da lun vintin da c'hwereur, teir ur vez tren da gwener evit evit da naonet tro eizer. Hag komz brezhoneg a zo ur chans a neus e sur a war evour labourin dre ar brezhoneg da genta da nebeta pugare. A ze zo se labour, setu ront gentel menos d'ar strolad lamponet. Ur vez bennak, moa resevet un tol pelgomz an ahe a oa fin ar bloavez seitek e pevarugen, moa resevet un tol pelgomz gant Lois Bokne, hag Lois al aredin penoz e oa TF1 tut TF1 hag Eurosport, me meus taleo, o klask war l'er brezhoneg garien da goumanti koup ar bet ar foot. Bon, bezon jedin o ar farsaden. Ar farsaden ne oa ket, tambet, hag e ben a fin pemzek teiz war l'er oam koste sambriek gant Patrick Allais, hag penobraz TF1 evit emban ez officiel viche komzet e brezhoneg e miz gwere triouer e pevareget da vare koup ar bet. Hag e ben a fin on eus ranket stevel ar skipail hag a he meus bet ar blijadur da la bourd gant tut moa bet neo er skolaj a raok Jeanne Bokne, Erwan Kermarek, Tanguy Kermarek hag a he oa ar blijadur ya spontus. En ur vez skolete de diwan on be laquet din dan daoulaga da camera à liez a war, a bu en avoir. Je me facilite un peu comme pendant les cours. Des fois, je parle de l'école avec des copains. Ils me disent, mais t'as de la chance. Et l'internat, c'est chouette. C'est bien.
C'est tu vois kizidik dans le zonge deux endraments. Qui me raison de des France Tri et le franc-mer, mais var statut d'intermittent. Var l'air gain mosivé laboral var match foot, Gwengam. Attends, que j'ai reste dans le tud, aux 2 saisons de tud, avec fin laboral à réserve, quoi. War l'air scolver, moi rendre la bourrade c'est avec classe kawa war kelawanerine et Brésonnec à Pavigé et France Trip et Radio France et RBO d'Arroulsé. C'est tu musculé de la bourrade et Brésonnec d'Agenta avec war l'air alors je tapé de gagner dans Garten Press et la bourradier et Galec. Avec war l'air je bégoulé Nedine aga on a du monde à Roison de Vitkini Garel hier avec c'est tu alors spérer la film avoir dans ma ouïem on y chez j'ai testé d'avoir déjà dans Brésonnec guerrienne et Bruindes et wa on se compta RVH. Goodbye, Kenavo. Kenavo. Kenavo, Sanson. Bye bye. Et on a filmé à Ronon, on arrive à Petavelen, Penons et Nemzanten, on a un préjon dans Gonon Dut, avec, c'est voyez, Penons, on doit arriver à Zisco, c'est Redar Kojal Brésonnec, 9 speler, Herbed, avec Redarier Kojal de 9 Petra. Kroget on eus da zeni assemblée c'est Seiteg a Pevarugen, et skolaj diwan à Relek, Keror, assemblée, nous est Penkenta ou vite de Senivi gant mignonnet, et très mignonnet quoi, vite d'arbijadur. Hag d'ailleurs pemvet den zo deux der strolat en vet kao, avec les arbin du skate, pas bah vil pevar et strolat. Hag azé kroget de arjeu. De 2 dés d'avez on micher on peut se rendre Arzoneres avec sais-tu quoi sais-tu Sirius sort Sirius ça mais tout son est tout d'avez ordre. On est sonné des festuneuses et vidars scoluso, de Kivri Vichual, Festivaliou, Abebsurt. C'est Radio Candelher, aga mon varao katao. Sais-tu? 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 Ah, sais-tu? Sais-tu?